Forsætisráðherra segir atburðarásina í kringum WikiLeaks málið og aðkomu bandarísku alríkislögreglunnar mjög undarlega. Ráðherrar vissu ekki af málinu. Bílamiðstöð ríkislögreglustjóra verður að öllum líkindum lögð niður, segir formaður lögreglustjórafélagsins. Lögregluembættin hafa nú heimild til að nota bílaleigubíla sem lögreglubíla. Theresa May hætti sem leiðtogi breska íhaldsflokksins í dag eftir nærri 3 ára þrautagöngu við að koma Bretum úr Evrópusambandinu. Hún gegnir áfram embætti forsætisráðherra þar til nýr leiðtogi verður valinn. Tengifarþegum á Keflavíkurflugvelli fækkar nærri helming á þessu ári samkvæmt nýrri spá Isavia. Framkvæmdastjóri hjá Isavia segir það mikið högg fyrir rekstur vallarins. Erlendum farþegum fækkar tæp 400.000. Skálholtskýr tínast nú af bænum eina af annarri því mjólkurbúskap verður hætt þar í þessari viku. Síðasti ábúandinn og vígslubiskup kvöddust með mjólkurglasi og trega. Komið sæl. Ríkisstjórn Íslands vissu ekki af ráðherrar í ríkisstjórn Íslands vissu ekki að bandaríska alríkislögreglan FBI hefði fengið leyfi til að sækja vitni hér á landi í tengslu við rannsókn á Julian Assange og WikiLeaks. Forsætisráðherra segir leyfisveitinguna mjög undarlega. Í bréfi sem Kristinn Hrafnsson, ritstjóri WikiLeaks, sendi þremur ráðherrum, ríkislögreglustjóra og ríkissaksóknara í vikunni, spyr hann aðkomu íslenskra stjórnvalda að því þegar að bandarískir erindrekar óskuðu aðstoðar við að komast í samband við Sigurð Inga Þórðarson sem einnig þekktur sem Siggi Hakkari. Sigurður fór utan í lok síðasta mánaðar og gaf skýrslu í rannsókninni á WikiLeaks og Julian Assange. Assange situr nú í fangelsi í Bretlandi og bíður þess að dómstólar þar ákveði hvort hann verði framseldur til Bandaríkjanna. Forsætisráðherra fjallaði erindi Kristins á ríkisstjórnarfundi í morgun og óskaði eftir að ráðherrar könnuðu málið í sínum ráðuneytum. Ráðherrar vissu ekki aðstoð íslenskra stjórnvalda við FBI. Hvorki ég né forsætisráðuneytið, ég hef kannað það í morgun og enginn í forsætisráðuneytinu var upplýstur þetta og ekki ég heldur. Sigurður Ingi Þórðarson margdæmdur glæpamaður og hefur hlotið fangelsisdóma fyrir kynferðisbrot gegn drengjum og stórfelld fjársvik. Geðlæknar hafa metið hann sakhæfan en siðblindan. FBI hefur áður rætt við Sigurð WikiLeaks þar sem hann var sjálfboðaliði. Árið 2011 vísaði Ögmundur Jónasson sem þá var innanríkisráðherra hópi FBI fulltrúa af landi brott en hingað höfðu þeir komið til að ræða við Sigurð. Nokkrum árum síðar kom Sigurður á fund allsherjarnefndar Alþingis og greindi frá sinni hlið málsins. Í gærkvöldi tjáði Sigurður sig við hollenska ríkissjónvarpið nýjustu samskipti sín við FBI. I got a phone call from the Metropolitan Police Station in Iceland and they said that they were interested in knowing if I was willing to speak to the FBI or answer some questions they had. Sigurður segist hafa farið til Washington á mánudag í síðustu viku og gefið skýrslu. And did you get a sense that they did have a lot of stuff on Julian Assange? They probably have everything. Dómsmálaráðherra segir að samkvæmt lögum eigi ráðuneyti hennar að hafa milligöngu alþjóðlega aðstoð í sakamálarannsóknum. Einstaka þættir í sakamálarannsóknum rata aldrei inn á borð ráðherra og eiga ekki gera það. Þannig að svara við því nei, ég hafði ekki vitneskjum það. En þetta er í höndum ráðuneytisins vegna þess hlutverk sem að það hefur. En hins vegar verð ég að segja að mér finnst það mjög undarlegt að svona nokkuð gerist án þess að ráðherra séu upplýstir það. Það finnst mér sérstakt. Ekki í ljósi þess og það kann að vel að vera reglum hafi verið fylgt. Ég ekki að leggja neitt mat á það áður en ég hef farið hún í máli. En í ljósi þess að þetta mál eru þetta ekki bara með þýðingu hér á landi heldur heim allan þá finnst mér það mjög undarlegt. Kristinn Hrafnsson, ritstjóri WikiLeaks, hefur þú fengið svör við þínum bréfum? Ég fekk svör frá ríkislögreglustjóra og ríkissaksóknara sem að fól ekki sér staðfestingu á þessum fundi og þessari fyrirgreiðslu lögreglunnar. Einfaldlega það að vísa var á að þetta færi ávallt í gegnum dómsmálaráðandi þegar að slík beiðni bærist. Og það hefur augljóslega verið þannig að embættismenn í dómsmálaráðandinu hafa gefið vilyrði fyrir því að þessi sakarannsókn færi hér fram og að lögreglan veitti aðstoð við hana.
Ég hef ekki fengið svör frá ráðherrunum og er að fá þau í sjálfum sig hér. Ég ætla einmitt að spyrja þig, hvað finnst þér þessi svör sem þú heyrðir hér á undan vera fullnægjandi? Nei, það eru engum veginn fullnægjandi. Þetta er forkastanlegt og það er ekki nóg bara að lýsa yfir undrunni við því. Þetta var rannsaka ofan í kjölinn og ég ætlast til þess að þegar í gangi er ofstækisfull sakarannsókn eins og tagi sem beinist meðlans af íslensku ríkisborgara og mögulega ríkisborgurum að ríkisstjórn Íslands hún taki afstöðu til hennar en ekki rúli út rauða dreglunum þegar að menn koma hérna í þessari pólitísku aðför og fái hér þjónustu að hálfu embættismanna. Það var gert hérna. Lögreglu embætti var að þjónusta þessa aðila. Það var kallaðu til löggiltur dómtúlkur. Hver borgaði fyrir hann? Voru það íslenski skattgreiðendur? Ákvæðu mættir að spyrja þeirra spurninga. Veistu til þess að íslensk stjórnvöld hafi aðstoðað FBI við það að ná fleirum? Nei, það eins og ljóst að ég og ef því við fleiri eru viðfang þessara sakarannsóknar. Það búið að staða fyrir síðan 2013. Og mér finnst það gleymast þessi forsaga sem að þó að minnst á því fréttinni sem er það að þessi sömu aðilar komu vegna sömu sakarannsóknar hingað til hans 2011 og var þá vísað úr landi vegna þessi koma fölskum forsendum og voru í tálbeitu aðgerð að mati Ögmundar Jónassonar sem hefði tjáð sig þá opinberlega. Þetta er forkastilegt að það skuli því að gerast í ljósi þessa forsögu að íslenski embættismenn skuli hafa hér opnað dyrnar upp á gátt og tekið vel á móti mönnum. Rétt í lokin, Kristín Hrafnsson, þú ritstjóri Wikileaks, telur þú að bandarísk yfirvöld mun ákæra þig? Það kemur vel til greina, mér þykir ekkert ólíklegt að það komið til þess á einhverju stigi. Ég held að núna beinir spjótin aðalega að Julian Assange og það, mér skulle hafa það í huga eins og hollenska sjónvarpið benti á í gærkvöld, að þessi heimsókn hér með þessari félögu aðstoð hefur það markmið að bæta ofan ákærur sem að þegar eru komnar upp í 175 ára fangelsdóm. Kristín Hrafnsson, takk fyrir að koma hingað til okkar. Og við snúum okkur að öðru, því það er sameiginleg sín allra að leggja niður bílamiðstöð ríkislögreglustjóra, segir formaður lögreglustjórafélagsins, sem vill ekki tjá sig hvort samstarfið ríkislögreglustjóra gangi illa. Lögreglustjórar funduðu með ríkislögreglustjóra í dag, þar sem farið var yfir vanda í rekstri bílamiðstöðar ríkislögreglustjóra. Hann ber ábyrgð á rekstri, viðhaldi og endurnýjun allra ökutækja lögreglu og lögregluembættin leigja bílana af ríkislögreglustjóra. Talsverð óánægja hefur verið innan lögreglu með rekstur bílamiðstöðarinnar en formaður lögreglustjórafélags Íslands segir fundina í dag hafa gengið vel. Sá bráðavandi sem uppi er hefur verið leystur með þeim hætti að embætti, lögregluembætti landsins hafa nú heimild til þess að taka á leigu bílaleigubíla og merkja og búa sem ökutæki lögreglu. Það er þetta mjög gott. Því næst funduðu lögreglustjórar í dómsmálaráðuneytinu. Niðurstaða þess fundar, það er raun og veru sameiginleg sýn lögreglustjóra og ríkislögreglustjóra að það þurfi að verða einhverja breytingar og ég sé fyrir að bílamiðstöð ríkislögreglustjóra verði lögð niður í þeirri mynd sem við þekkjum og ég held ég geti fullyrt að það sé sameiginleg sýn lögreglustjóra og ríkislögreglustjóra. En sé óljóst hvort lögregluembættin munu sjálf sjá að reka lögreglubíla eða hvernig framhaldið verði, en það er nú til umræðu í ráðuneytinu. Fleiri mál tengd ríkislögreglustjóra hafa verið í umræðunni, en sérsveitamenn kvörtuðu til dómsmálaráðherra yfir framkomu og stjórnarháttum Haraldar Jóhannesen, ríkislögreglustjóra fyrir í vikunni. Gengur samvinna á milli ríkislögreglustjóra og lögregluembættanna eitthvað erfilega? Ég treysti mér ekki til þess að fara út í þá umræðu hér. Theresa May hætti sem leiðtogi breska íhaldsflokksins í dag en verður áfram forsætisráðherra þar til nýr leiðtogi verður valinn. 11 vilja taka við, 9 karlar og 2 konur. Theresa May erði Brexit frá fyrirrennara sínum og ljóst var frá byrjun að hennar biði erfitt verkefni. Hún var innanríkisráðherra í ríkisstjórn Davids Cameron sem sagði af sér eftir að Bretar samþykktu í þjóðaratkvæðagreiðslu 2016 að yfirgefa Evrópusambandið. Fáum hugnaðist að leiða flokkinn í gegnum það sem framundan væri og May var sjálfkjörin til verksins. Hún hafði talað fyrir því að Bretar yrðu áfram í ESB og var því strax í hansi erfiðri stöðu. Brexit means Brexit and we are going to make a success of it. May er lýst sem vélrænum stjórnmálamanni. Til að byrja með var hún hörð og sýndi sjaldan tilfinningar.
Og það var ljóst frekar snemma að hún átti fá að sanna bandamennina flokksins og gekk illa að fá flokksmenn til að fylgja sér. En alls sögðu 36 ráðherrar af sér í stjórnartíðinnar. Og May var ekki aðeins vélræn þegar hún svaraði spurningum fjölmiðla. Danshæfileikarnir vöktu athygli í Afríkuferði fyrra sumar og þegar kom að flokksþingi haustið dundi dansinn áfram. May sagði svo af sér fyrir tveimur vikum eftir að ljóst varð að breska þingið kæmi sér ekki saman samning hennar við Evrópusambandið. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. 11 hafa lýst því yfir að þeir vilji taka við og verða næsti forsætisráðherra Bretlands, 9 karlar og 2 konur. Þar fremstur Boris Johnson fyrirverandi utanríkisráðherra en tilkynnt verður eftir mann fyrir lok næsta mánaðar. Fækkun ferðamanna á Keflavíkurflugvelli mikið högg fyrir rekstur vallarins að mati framkvæmdastjóri hjá Isavia. Samkvæmt nýrri farþegaspámun tengi farþegum fækka tæpan helming milli ára. Það eru blikur á lofti á flugmarkaði. Isavia telur að erlendum farþegum sem koma til Íslands fækki tæp 17% eða 388.000 og verði 2 milljónir í ár, sem talsverð breyting frá upphafi árs þegar reiknað var með að WOW Air yrði áfram á markaði. Þá fækki skipti farþegum á Keflavíkurflugvelli 43% frá því fyrra. Og gagnvart ferðabarasanum á Íslandi, ferðamennskunum á Íslandi, þá náttúrulega sem betur fyrir eru skiptifarþegum að fækka meira heldur farþegum inn í landið, gagnvart ferðabransanum á Íslandi, þá þetta ekki mikið högg. Gagnvart Keflavíkurflugvelli í sjálfu sér, þá náttúrulega mjög slæmt að missa svona marga farþega sem skiptifarþega vegna þess að þeir koma náttúrulega að byggja og greiða fyrir aðgang í flugstöðinni. Hlynur segir að mestu muni fall WOW Air, að auki hafa verið nokkur óvissa vegna Boeing Max 8 flugvila Icelandair sem voru kyrrsettar vegna flugslysa. Isavia spáir að íslenskum farþegum fækki 37.000 á milli ára og verði 631.000 á þessu ári. Hlynur segir að þetta hafi ekki áhrif á uppbyggingu Keflavíkurflugvallar, en fyrirtækið hafi þurft að segja upp fólki. Svo voru uppsagnir 19 starfsmennum í maí og 15 öðrum starfsmennum boði læra starfshlutfall og svo hefur bara verið með almennt aðhald í rekstri til að geta mætt þessu áfalli en að samanskap verið að hafa viðunandi þjónustu. Þannig að þið sjáðu ekki fram að fleiri uppsagnir núna í kjölfar þessara farþegaspár? Það ekkert víst í því. Við þurfum að skoða það í haust og sjá frekar hvernig þetta mun þróast á næstu árum. Minnst 3 létu lífið í dag þegar mikið hvassviðri gekk yfir vesturströnd Frakklands og Spánar. Vindhraði hefur farið yfir meira en 40 metra á sekúndu sem mjög óvenjulegt á þessum árstíma. Ferðamönnum fjölga hratt í Suður-Evrópu þessar mundir og óveðrið sem Frakkar kalla Miguel hefur sett strik í reikninginn hjá mörgum. Á annan tug franskra björgunarsveita í viðbragðsstöðu en 3 björgunarmenn létu lífið þegar bát þeirra hvolfdi skammt frá ströndinni. Þeir fóru til að aðstoða sjómenn á trillu sem sendi frá sér neyðarkall en ekkert hefur spurst til síðan. En góða veðrið komið á Norðurlandi og heyskapur hafin í Eyjafirði. Úla Árdal fréttamaður komin út á tún. Úla, hvað segja bændur í dag? Eru bændur segja gott í dag og ánægður með að sjá sólina loksins. En það má segja að hún sé kærkomin því þótt aprílmánuður hafi verið stórkostlegur. Þá lét kuldabóli heldur betur finna fyrir sér í maí. En já, ég komin hérna út á tún og hann Hákon bóndi á Svertingstöðum, hann hérna hjá mér. Hákon, ert þú búin að bíða lengi eftir sólinni? Já, það þetta að segja það. Þetta er hérna kærkomið að fá sól og yfirtækjast að hita. Nú fóru sláttur af stað bara leið og sólin kom. Hefðu þið getað beðið eitthvað lengur? Já, það hefði nú ekki verið mikið lengur, heldig. Þegar þetta hérna, gerist rætt núna þegar hlýnar há þegar að minnka næringin í grósónum og meltanleikin minnkar. Hvaða áhrif hefur það að fá svona kuldakast eins og þið fenguð? Það er náttúrulega að stoppa öll spretta í maí og hérna, svo þegar þetta fer á staða núna, eins og ég segi, þá bara verður næringin minni í grósónum og meltanleikin minnkar rætt, þannig að þá verður bara að slá þetta þó að sé lítið gras. Og hvernig líst þér á þetta grasi og fyrstinn í dag? Ég held að þetta sé ágætt skeiði á því ennþá, en uppskerun lítil. Minni enn í fyrra? Já, tölvöld mikið. Hvað stefnir á að slá oft í sumar? Ef að verður þokkaleg tíð, þá náum við 3 svar. Og hvað eru margar rúllur út af því? Það getur komið svona kringu 2000. Og þarf að ferðast langt eða eru túnin hérna nálægt? Nei, það er nú þéttbílt hjá okkur, þannig að þetta er stutt að fara hérna.
Heldur að bændur hafi almennt stokkið af stað? Já, menn er að byrja, held ég, bara flest allir núna, þessi kúabændur sem eru hér í kringum mig. Já, takk fyrir þetta Hákon og vonandi er blíðan eins og hún var í dag komin til að vera í sumar. En úr heyskapnum hérna fyrir norðan og til Reykjavíkur, en Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður, hún er í einhvers konar indiskróri. Kristín, hvernig er sprettan hjá þér? Sprettan er nú aldeilis góð hérna í grasagarðinum í Laugardal. Hér er allt í fullum blóma, þannig að þeir sem ætla bara að vera kjurt í höfuborginni við hvítasunahelgina, þeir geta haft margt fallegt að skoða. En það er nú einhverjum sem ætla að leggja land undir fót og þá er nú ágætt að vita hvernig verður svona veðrið hvítasunahelgina. Já, það verður bara svona nánast, ég skulum segja það bara. Það er endar kannski má nefna að á morgun að þá vestna veðri svolítið þarna norðausturlandi. Það kominn skil og með dálita rigningu og það er ennþá svolítið svalt loft yfir landinu ennþá þannig að það gæti alveg verið einhver slitta eða snjókoma á fjöllum þar. En það verður áfram blíða hérna sunnan og vestan til landinu og svo rætist úr þessu þarna á norðausturlandi helgina. Er þetta á sunnudag og mánda. Er það að spá einhverju hitabylgju? Já, svo er allt sem bendir til þess. Það var að berjast núna inn alveg ný langtímaspá reiknilíkan og frá Evrópu og Evrópumiðstöðunni og það er bara bendir til þess að, já, heldur þetta streit að verði hitabylgja. Ég þori samt ekki að þetta það langt, það eru 5-6 dagar í þetta en það hlýnar allavega í næstu viku og öllum landshlutum og líkur á því að hittin fari yfir 20 gráðuna svona næstu viku víða. Víðum land bara? Já, svona það sem að já, það verður bjart og það er svona hæðarmerkið er svolítið sterkt í þessu. Þannig að alla líkur á því að verði bjart en því miður þá náttúrulega fari gróðurinn ekki þá vætu sem að hann þarf, þannig að það er kannski neikvæði parturinn í þessu. Þannig að það er kannski þarf bara að fara að draga slöngurnar út en það er kannski ágætt að vöku ekki svona rétt árum að leggst í grasið. Við sendum bara sólar kveðju hérna úr grasagarðinum. Já, takk fyrir það Kristín Sigurðardóttir og Hrafn Guðmundsson í grasagarðinum og en hann mun fara betur yfir veðurfréttir hér strax að loknum íþróttafréttum. En öflug sprenging varð í miðborg Linköping í Svíþjóð í morgun. Ekki er vita hvað olli sprengingun en á þriðja tug manna slösuðust og 250 íbúðir skemmdust. Sprengjan sprakk í 5 hæða fjölbýlishúsi. Skemmdir urðu á nálægum húsum, rúður brotnuð og svalir húsa í kring eru mikið skemmdar. Tveir þeirra sem slösuðust eru enn á sjúkrahúsi en meiðsl flestra voru minniháttar. Lögreglu grunar að sprengjan hafi sprungið á mannavöldum og tilgangur verið að valda sem mestu tjóni. När jag stod i duschen och så märkte jag att det skakade till och att det small. Det var som ett åskan hade slagit ner ungefär. Och min första tanke var ju att huset hade satt sig eller något. Inte att det var så illa. Och sen så gick jag ut, tog trappen ner så att det var bortsprängt rätt ordentligt. Entrén var bortsprängd. Och sen så var det ju massa poliser och brandmän överallt. Så det, som till slut fick vi lämna området då. Ætli ég láti ekki leggja mig inn á hæli í Gnúpverjahreppi segir síðasti ábúandinn í Skálholti. Nú á fardögum sem í vikunni verður mjólkurbúskap hætt í Skálholti. Vígslubiskupinn segir að eftir sjá síða kúnum og bændanum. Það komið að kveðjustund í fjósinu í Skálholti. Kúabúskapur hefur verið aflagður. Við höfum voru með mest hérna 30 mjólkandi á tímabili og já, svo núna það ekki nema 15. Hvað eru þið búin að selja margar? Það eru núna farnar til sölu eða einhverja 5. Það nú búið að selja þó nokkuð af kúnum og kálfunum. Hún Pía Blesudóttir er 3 vikna gömul og hún er búin að eignast nýjan eiganda. Kúabúskapur í Skálholti á sér langa sögu. Hún að vera eftir sín besti náttúrulega frá landnámstíð. Og hvers vegna eru það að hætta kúabúskap núna? Ja, það er nú bara náttúrulega fyrsta lagi mjög mikla breytingar í greininni sko. En örlagi þá er sem sagt fjósið hefur verið á undan þá og þá þarf að taka af skarið sko eigandinn er kirkjumálasjóður. Ætlar hann að sem sagt leggja einhvern stór fé í endurbætur á fjósi. Kirkjumálaráð ákvað að búskapurinn yrði lagður af. Hvernig hefur verið að vera ábúandi hérna? Það er búið mjög æðislegt, enda er þetta mjög blessað hérna. Þetta eru einu heilu kýrnar sem ég hef mjólkað í gegnum tíðina. Hvað verður nú því þegar allar kýrnar verða seldar? Nú, ætla ég fari ekki að leggja mig inn á hæli í Gnúpverjahreppi, í hreppum.
það sem maður er ættaði frá. Og ábúðin í Skálholti er hjónunum eftirminnileg. Það eru ljósmæðastörfin hérna. Það er bara aðal toppurinn hjá mér. Veistu hvað þú hefur tekið á móti mörgum kálfum? Það er ekki þrýr eða fjóri sem ég svona veri svona svolítið sjálf í. Fjós eru margt merkileg. Það er kannski ekki þessi bygging en frægasta fjósasagan er ábyggilega af Oddi Gottskálkssyni þegar hann var að þýða Nýja testamenti hérna. Það kemur út svona við síðaskiptin í Skálholtsstifti. Veistu eitthvað af hverju hann á hvað þýða hann út í fjósi? Ég er ekki alveg klár á því sko en það er, sumir hafa sagt að bara þetta var hlýjasta húsið en að sitja með penna og skrifa en aðrir hafa bent á að hann hafi sem þetta var einhvern nátt gert þetta í svona ekki með leyfi. Er eftirsjá af þessum búskap hérna? Já, það er eftirsjá. Kannski ekki alveg síðustu droparnir er svona því sem mest. Já. Takk fyrir samvinnuna vinur. Sömuleiðis vinur, ef eftir að sakna því. Skáli mjólk. En til Þýskalands listaverk 6 ára gutta í Köln í Þýskalandi hafa vakið verðskuldað athygli og listaverka unnendur keppast við verkinans. Mikael Akar hefur gaman að því að teikna og mála eins og margir jafnaldrar hans. Hann hefur þó einstætt lag á því að búa til falleg verk og Kölnarbúar eru sumir farnir að kalla hann litla Picasso. Foreldrar hans birtu fyrst myndirnar á samfélagsmiðlum en svo fór boltinn að rúlla. Síðasta verk hans seldist á 5.500 evrur, jafnvirði nærri 800.000 íslenskra króna. Margir efast að Mikael sjálfur sé að verki og því fór pappans að myndan við sína uppáhaldsiðju. Vindí Nam ég fann, þann vegis pappa, kúp maður dýðan að hundra kúlan var einn byrð. Og það dagt að pappa, einhverjum öllt. Diese Offenheit, das ist ja das, wo man sagen kann, Fantasie vereinigt sich mit Farben. Und auch die Farben sind nicht überbordend, sondern sehr verhalten. Ist es Kinderkrakelei? Mhm. Ihrer Meinung nach? Also, ja, nicht eingeweihte Laien gehen immer davon aus, ich kann das Bild auch malen. Das ist aber nicht. Kristjana Arnarsdóttir ætlar að segja íþróttafréttir í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta mætir Albaníu í undankeppni EM 2020 á Laugardalsvelli á morgun. Aron Einar Gunnarsson fyrirliði kallar eftir stuðningi og vill ná í góð úrslit á heimavelli á ný. Íslenska karlalandsliðið í handbolta undirbýr sig af krafti fyrir leikinn við Grikkland í undankeppni EM. Íslenska liðið heldur til Grikklands á mánudag. Og konungur leiksins, Rafael Nadal, er enn og aftur kominn í úrslit á opna franska meistaramótinu í tennis. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Forsætisráðherra segir atburðarásinni kringum WikiLeaks máli og aðkomu bandarísku alríkislögreglunnar mjög undarlega. Kristinn Hrafnsson, ritstjóri WikiLeaks, á allt eins von á því að hann verði ákærður í Bandaríkjunum eins og Julian Assange. Bílamiðstöð ríkislögreglustjóra verður að öllum líkindum lögð niður, segir formaður lögreglustjórafélagsins. Lögregluembættin hafa nú heimil til að nota bílaleigubíla sem lögreglubíla. Theresa May hætti sem leiðtogi breska íhaldsflokksins í dag eftir nærri 3 ára þrautagöngu við að koma Bretum úr Evrópusambandinu. Hún gegnir áfram með embætti forsætisráðherra þar til nýr leiðtogi verður valinn. Tengifarþegum á Keflavíkurflugvelli fækkar nærri helming á þessu ári samkvæmt nýrri spá Isavia. Framkvæmdastjóri hjá Isavia segir það mikið högg fyrir rekstur vallarins. Erlendum farþegum fækkar tæp 400.000. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is. En við þökkum ykkur samfylgdina þessum afir þessum deginn og vonum að þið hafið það sem allra best helgina. Verið sæl.